អូបាទចូលមកបន្តនឹងអីផងបាទចាប់ដើមវាយគ្នាជាមួយមួយបាទឈាមប្រាក់ប្រកាបាត់ហើយបាទមកក្រុមមកក្រុមបាទអត់ទាន់បានចាប់ដើមនិយាយស្រួលបើមកបាទគាត់បាទវាយគ្នាបាត់ហើយបាទឥឡូវបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការពួតស៊ីស្វាត់វែងឡូរីទូណាមិនដែលនេះជាគូទី1នៅក្នុងយប់នេះជាការជួបគ្នារវាងក្រុម Trinity 6បាទជាមួយនឹងក្រុមYakuza បាទហើយTrinity 6អញ្ចឹងយើងសូមទីសម្ងាត់អ្នកលេងបន្តិចបាទខាងក្រុម Trinity 6 Hang Demon បាទគឺគាត់លេង Ringo Prince the Lord គាត់លេង Catherine Decipher គាត់លេង Fortress ចំណែកខាងក្រុម Yakuza វិញ Ranon លេង Ozo Live Love You លេង Walk ហើយនឹង Ravichi គាត់លេង Pin បាទហើយជុំនេះផងដែរគឺមានតែខ្ញុំម្នាក់ឯងទេអត់មានតោតាទេហើយអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំបាននិយាយមានកំហុសខុសឆ្គងអីគឺសូមអភ័យទោសទុកជាមុនបាទបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងក៏លេខមកមើលការប្រកួតវិញជន់ចូលមួយហក់តង់ទី1អូឈឺណាស់អត់មកក្រំទៅបដៃទេអូបតែឲ្យ Catherine stand ជួយអូ stand ជួយ Walker ជួយ Ringo តាន់បាទតោះ zone នេះតើប្រើបែប2ទេគាត់ឡើងមកធ្វើបាបគេខ្លាំងណាស់ទៅផ្ទះមកវិញ rock បានតែគាត់ទៅផ្ទះហ្នឹងគឺគាត់រត់លុយបានមកកណោដែរហើយច្នៃឯringo វិញគឺមិញហ្នឹងគឺគាត់ទៅផ្ទះដោយសារគេធ្វើបាបបាទមិនសូវជាប្រហែលតែប៉ិតគាត់ទៅគឺប្រហែលគ្នាទេបាទ rock បាទminion kill តែ13ចំណែក ringo ដល់15បាទកោះមានតិចតួចមកថាត្រេនត្រូវថយក្រោយផ្ទះសិនព្រោះគាត់ឈាមតិចហើយស្លោមួយមកគ្រាប់អត់ឈាមច្រើនដែរបាទមកកង់និយាយទៅមិញហ្នឹងសឹងថាមួយភាគ4ឯងដាក់មក low critical មិញរបស់ Ringo អូស្លោទៀតហើយបាញ់មកគ្រាប់ទៀតអូនៅសល់តែ2កង់ទេឈាមរបស់បង Ringo ល្អមែនតើគាត់ព្យាយាម harass បាទនិយាយទៅព្យាយាមលួចវាយទៅលើបងតិចតិចរហូតបាទហេតុជាយ៉ាងនៅក្នុងប្រៃរបស់ខាងក្រុមត្រីនីធីសិចរហូតបាទធ្វើឲ្យកាតារីនមិនអាចពួនបានទេនៅភីនដាចេញមកវិញហើយបាទខាងក្រោមជួបគ្នានេះបាទអូសូប៉ះជាមួយហ្វាត្រេសប៉ុន្តែថយក្រោយសិនព្រោះឯងឃើញថាខាងក្រុមយ៉ាគូសាគាត់មកជុំគ្នាវិញហើយចូលយ៉ាខាងក្រុមជំនាញទីសិកគាត់មកពួននៅក្នុងប្រៃនៅក្នុង bush ខាងនេះតែដល់មកយ៉ាគូសាអាយ៉ាហក់ចូលមកតង់ទី3បាទឈឺមែនតើអស់ឈាមមកកណាត់ហើយនោះបាទរីដូហុយណាស់3ទល់នឹង3នៅលើ land បាទ level អត់ខុសគ្នាប៉ុន្មានទេបាទ4 5 4 3ហ្នឹងបាទយ៉ាចូលមក slow តែគាត់ដឹងមុនចឹងគាត់ថយក្រោយបានតល់ល្អបងប្អូនគាត់ជ្រុលជើងបន្តិចទៀតមិញរឹងកោអាចស្លាប់បាទហើយបាត់ត្រេះហត់ទៅខំមកក្រឹបបាទនាទីទី5ហើយពួកគាត់អត់ទាន់មានសម្រាប់អ្នកណាបានទេបាទអត់ទាន់សម្រាប់គ្នាបានទេគេថាគាត់ពួកគាត់លេងម្នាក់ម្នាក់ slow slow ទេបាទត្រានកាតារីនចោះមកក្រៅបាទគាត់ទៅជួយការពារគ្នាប៉ុណ្ណោះអត់មានធ្វើការមានបំណងចង់ស៊ីទេបាទមានបំណងចង់ kill ខាងគេទេបាទដៃ
Đây. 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 Đổ máu, bành crop, bị crop, bay crop, bốn crop, pram crop. Ồ, chư đa đá bạn. Cái bây giờ hero pin lăng nhạc ná, còn mình nghe comment cho ta play nhói vay vay đấy. Bay nè, tôi nó bay nè tiết hai ấy lại đi. Chẳng mơ là cái hiến châu môn. Ồ, flare tới môi môn chân trong tình thi sẽ trời và trong giang của xã ở trời bằng không chất thoại cao sản ánh của cái khởi nháy này mình ấy đây này tí tí phụ mối cái lá này bà cứ xôn tồn xôn khiến hay là bài gồm vẫn cứ khó khăn nha tại bài bấy rồi gồm là bà bì bì rồi gồm tờ bây rồi gồm tờ nó bà đậm crop thì crop à lấy kinh ta hay đem Ringo quạt đem chia yếm thua vậy na ở safe maintain đây mà đó mạnh thôi mạnh thôi mà có ăn một cái mà crop pi rồi mà chưa maintain mà crop cái tê ô mà từ ban thêm chất phong thêm chơi toán giờ alti Ringo mà thôi ra hơi chơi bị chơi rốt stun bị Catherine làm bay chơi fortress bằng alti mau hơi cho mới cam là na muốn mà cứ cam từ lời ở đây bà Ring thành là ô dấu mình ta là đi bà con sạch rồi bọc và tre cứ ở hai clear cháo bà ô dấu nó chọn bớt nó mất chư mình tên mà chất slap hay là họ cho tôi khăn tôi lơ ở vọng môn tầm đó và tre đôi chì rình chơi rốt bà ta ở đây thế rúa à dạ vì nhạc niềm mình tập bán cái ô chô hôm tay ô dấu xâm lắp ban hay đập bó khi mang tới Ringo mở một loạt tiết ban Ringo thế thế ở tê bà phó tre tại nhà nam mình hàng công thiên thế sẽ cứ ban ace hay mà kill thế là còn tại mà đó mà cứ ace tầm đó mà bay kill lấy nick trên thế sẽ chỉ diêm bàn bà giờ đây còn bàn phò mỗi hai hay gold quất cho phạm cùng miền cùng liệt hay bà là đi cứ cùng liệt là bao độ cùng liệt độ là bao khang crom sinh thế sẽ trả lời khang crom giặc của xa bà cứ đập bầm bốn k tôi nó đập phạm k bà vậy thế chất đập bầm mùi k bà chân không đẹp hay bay bon k bà mình bay bon k bà bay k bà chân cứ ở bay bon gold bà trả lắm bà tí mình ta block chop lỏ men tên silent chop ở đây Catherine cà biên toán stun chop nó không bom ở chiếm tràn đó lại silent bỏ Catherine tới hay Ringo nơi tập chơi dùng quay tiết hay men anti bỏ phát ra chơi tiết ông Ringo cho mà hay Ringo sập môn kế lại mình là sao bọc bọc là sập đấy Catherine là sao chiếm tích hay ở phim là sao chiếm tích được khi họ cho họ lỡ là có tri sập bàn hay có tri sập bàn hay là double kill mà từ lâu phát ra sao chim tách nhé và phần tay ô dấu nó sao chim tràn mình đây mà sao chim bình nhận hồi chẳng hãy khang cầm tình thì sẽ chứ cứ còn không vay đấy bà vẫn đang cứ chẳng đánh nha bà mình đang cứ mùi độ bí chẳng cứ chẳng đánh mình tên chẳng hãy khang cầm tình thì sẽ ngay ra của sao riêng thôi thôi thì hãy và có hiện tâm mục tế tế bà bộ ấy ở mơ tư khang ở trong nhạc của sao có con rô có cá na đầm bay mẹ đặt cá nên hà chỉ tạ tích môi đầm bay là bay cơ bố đầm bỏ khang trong trên thi sạch tế
flare khơi tại chẳng có xa còn mình hiện châu đá lâu bọc thoi cái đạo sánh ngắt tết hai bà ở toàn bên khang na vay khang na tê bà phổi khang trong dân của sang quật thoi cái hồ tài lại đi bà còn còn tết tiêm mà vay hai ở tiêm tết khóa châu mình châu tây nhảy thăm thằng bay nè bà miền tiêm si tê bà tại khang trong tiêm thì xích nè tiêm si bên bà và tiêm châu lục lôi hai khởi minh đang lại đi chú cháu mà hãy lại flare khơi như thế chồng dạ dạ của sao còn ở đâu đi còn chẳng nè bà flare tôi thấy gọt khơi bạn nơi xuyến ôm bà hai giờ khai ở pin bên bành hai giờ đất đây phát trep chi game sau bọc tờ lơ ở bọc tầm này ấy nhầm này ấy vì nãy đi với bạn cứ dùng bọc tờ lơ ô dồ lớn đi ô dồ sắp bàn sắp bạch hay nhầm này phát trep với cả dùng bọc bàn đấy pin đã chạy chẳng ace ta là khang chrome trinh thi sẽ kiệt hai form hai ban gold tiếp bạn tăng thì bay hai bùm bà buồn rồi ha sắp năm được mấy số sát chiến tách mệnh tên slow mỗi toàn thế ô bà lọc mỗi bị khang có mấy chui bán bà tay lô tới tăng bà slap tình gồ bà đã hai bà xâm lệ toán đấy khang xong tình thì sẽ đặt sẽ slap tình gồ mỗi tới tới qua tới thôi cái đó ý vật cơ thể ập trần anh đấy bà lấy chậm vọng mà chất hay những quay vọng mình mới mang alti mới đánh quay fortress rồi fortress lập ban thành bạch thấy trong alti từ lâu Catherine bên ta ta ban bạch đạch đòi ở stand được bao Catherine đã bọc kia mà từ lâu fortress ô màu pi nè si game mua lấy cái cp với nhau đó mình đang hang trong Trinity sạch mà à thuộc bay chỉ mình hero ozo này chỉ hero hot load sửa là sản lập cái này có khiến thả càng trong mà Yakuza của bạn mình thèm mà các bạn quay cho mình trong truyền thì sẽ khăn này bà không thì tí đập bốn đi phong đai khang công trình thì sẽ nó một khi là hốt đó đập tôi một tỷ hay chẳng này gồm bên cứ 32k tôi nâng một paypal k bà flare tôi bên cho máu bây giờ đi cầm bóng đá chung chung khi hãy chẳng này khang công trình của xa bên cả đá chung khi đã lấy tình infusion hãy dạ khơi như hãy đăng thẳng nó lại năng hãy khơi khi muốn hãy stand hot cho khăn từ lơ vọng nè đi gồm bên alti từ lơ đi muốn bà cho hãy quay từ lơ ozo slap hãy một cái double kill ban tờ lơ ringo xong đọc vọc bàn tiệt lần xong một cái tiết bà phát trash trên bằng hao trong cái đó bà chẳng ace ban tờ lơ khang trong trinity sách tiết 2 chiến lược tiết 7 bà bọc bóng xua nè bàn ace ban ấy nâng bà trinity sách đi tha có điên si pay mình đang hiệp bà ta còn ta việc chỉ cả như vậy thay thì bái bà mới xin chia nhóm giấy đôi si pay ấy mình bạc bó lấy bà xong phải tổ phóng hay lời nâng ở khăn cạt hay chẳng hạn trong tìm thì sẽ có một tiệm chia cho một vài lời cả thân đại cụ sáng có cát ở đây bà và ta mơ tới gọi ai mau toàn tế ồ bà hay cho mau toàn đây mà bởi đồng bệnh bỏ rừng cố đi chư mày tên ai da vọt đây bà mày là sân trẻ con ạ chạm vào đóm ai sẽ lạc bàn lời bàn cả thân hay
ទុកបាក់ហើយ fortress គាត់ឈាមតិចមែនតែឡើយនឹងគាត់បានបើឡើងឈាមពេញពេញហើយតែខឹងឡើងមកហើយ3 hero ពេញពេញទៀតបាទខាងក្រុម Trinity Six មើលទៅប្រហែលជាគាត់បញ្ចប់ហ្គេមត្រឹមនេះហើយអូចូលយ៉ាតន់ទេទីដាច់រហូតបានឥឡូវហក់ចុះហក់ឡើងដល់ចុងទី3នោះហើយណែអឺភីនីវិញនៅសល់ពាក់កណ្ដាលបានស្លាប់បាត់ទៅហើយបាទអូមិនគាត់ fortress ខំឈឺមែនបាទ fortress ខំឈឺយទៅរីងវងបាញ់ឈឺក៏អូលើឈឺសម្លាប់ទៀតហើយដល់បោះនៅសល់តែម្នាក់ឯងទេអូសូចាំមើលអាចស្រ័យស្រង់បានទេបាទស្រ័យស្រង់មិនរួចទេឥឡូវ A ទៀតហើយជាលើទី4 Kraken នៅក៏នៅសល់hero របស់គេក៏នៅសល់3រូបបាទអញ្ចឹង game នេះគឺបានទៅលើខាងក្រុម Trinity Six ហើយបាទអញ្ចឹងនិយាយសូមអបអរសាទរដែលគាត់ទទួលបានចេញជំនះក្នុង game ទី1បាទអញ្ចឹង game ទី2យើងនឹងរងចាំទស្សនាក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះបាទ